A ti gulle korte ŋa xa ka ke di yere. An kagume ŋa na ti hari wa gajaŋa yaxaren, hari an daga i jati gira ŋa sa, lemmu manu, ku ŋa tella sagata. A ga da kebe ko, tonŋu he, tonŋu ɲani. Sere wa da xa batte ŋa, hi wa da xa yi. An da xa warne koy. Hawa ti a ga da ke ko tonŋu ɲani. A da Adama hayi, a yaxaren maxa wa dangini kinai. A da Adama hayi, Adama hayi sikkani diya. A xa bara. Seytane kuna. A ga kuna, Adama ti tagi honta wakkilene nan kuna ti Alla toxon ŋa garen kamma. Na, tagi honta kunana, Alla toxon kamma na ɲi garante ɲani. Adama ti ken ta ɲa. Ke da Adama saxunde. Mais hari ke Adama sikkanten. Xa Hawa joppe karama ken pilaro i tengalle me tawada wuta da iga. Hari bari ma ɲaŋay. Ati, Adama daga nda wari. Mani ndey. Hoho. A ken da yitte ɲiga, hari bare ɲayi. Parce que a ken ni mare hoɲa. A ga n xenpe Hawa yige ŋa nta ɲana bone koy. Na, Adama da wari hoho ma ɲa Hawa yi. Ke kuna, garante ɲani ya xa kuna de. Na, ken bire a xa da yitte ɲiga. A ma yanqana kiɲa noxon ŋa. A ga do yitte li raxen di na kambu, a wa yanqana xannen di, a do yiramun nan bagiya i durumbindun nan cigi ken cu a ɲa bane. Seytane da ke a ra muru. An ga da Alla kutata, Alla galoncu bakka ŋa, a dorontaxuncu bakka ŋa, yaguncu bakka ŋa. Manda yagu laxa ŋara debun do kanuni. Yagu na menna. An ga da Alla kuta bane ta yaguncu daga. An ta xa yagu no hohoy. An kanna, kanna me an ta yagu. Awa kanna sere be ga loxono de. Kanna ɲagu, Alla kute ŋa, ken ta xadi. A ga ma Alla kute be kita na ɲa. A ra toxono a ma kita na ɲa. Mais a ma yagu Alla yi. La, seytan, Alla ha moxon kono a ga do sere hanon kita ti boxo be. Na ta kuna Adama do Hawa da, nanti, i ke ni noxo don xulla, inni lakuma minan nasihin. Ko din talibe na ta ke da ti i ni noxo ɲa xurandan da. Ha? Ken noxo xulle ne an ken da. Sere be ya dan xal sinunga. Hayi na anke maki jay de karama anare ana ida howaran xibarendi. An xibarin bagi maxa hayindendi tunci, an ɲama daga tunci. An daga, anke nta hayinde, kan daga tunci. Hayinde na ngana samba na di tanka xibarin bagadi. An ɲa daga tunci de. A ga na hobe ko, an ca xayya de, ana, ay, ke di noxo ɲa xuranda, an xibare ɲa bagi maxa, ima, intantu. An xibare ɲa bagi maxa de. Seytaane da ke ya koni da. Nke ni noxudun xulle ay xada. Kudo xan toxo ke xeeri din kena mulla xan toxo ke diya. Xa gama ke inte yiga, xa ba kota yogo xanta yere de. A xa ha mulla in boguwa, in toxo yimme. فدلاهما بغرور. فدلاهما, a wari kane, dalilu ni wari kane ɲa. A wari kane katta Alla kuteŋa. بغرور, ti nenende, marsande. Nan nene, nan ŋara Alla kuteŋa, na ɲanda Alla mbatteŋa. Nan nene, nan ŋara an palakihiŋa. Nan nene, nan ŋara an garama jiga xumpiŋa. Xa an torolliŋu ɲan konnanda. Nan, an na marse ndigamen konnanda ŋani. Seytaane, a wari hilli kane katta yitte ɲigeŋa بغرور, ti nenenden do marsandi sehey. فلما جاء شجرة. Biranbe i hilli ga da yitten temu. بدت لهما سوآتهما. Amma Allah subhanahu wa ta'ala mati ga da yiga. La. I da temu bane, a liyen na latu. ذاقا. Biranbe i hilli ga da yitten temu, i ti ken ni Hawa da yiga nan duguta. Awa Adama terinkana. Adama ga da temu, intaha. Naam. بدت لهما. A bange i filli dangani سوآتهما, i haybay. Adama yiramun kambi bakka ya durun binnen toxo sikki. Hawa yiramun kambi bakka ya durun binnen toxo sikki. Gelli Alla na Adama taga. A na Hawa taga. I ma me duro wari. Na? An da ɲaxe, xa ga bore, saxura ɲani, kompe noxo ɲani. Xa sella kundu, a xa boranto, xa ma ke ŋari me da abada. Hawa di menji mendi, a di halle koy, kinenŋa. Kinen di menji mendi, a di halle koy, Hawayi. Wori sare ma me wari kundu. Ayi. Gollen bono. Na. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. I hilli ɲa فطفقا بمعنى فكانا. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. I hilli ɲa i ga saxundindini عليهما, i hilli haybayen kamma من ورق الجنة. Gelli arjanna yitti derenŋa. I ga di halle koy mey, ho nta xa mura i ni hune ŋari. Eywa, haybe ɲimme jati ŋani kebe i keta. Ho ho telenŋo yittey. I ti i ga na telenŋo yitte be i ken na wuru baki wure. Hawa ga na telenŋo yitte be i ken na wuru bakano. Adama ga na telenŋo yitte su a na wuriya. Arjanna noxondi konto yitte su. Yitte be an ga na i katta a na wuru, an daga. Yitti bane ke ɲandi dugu. Ho da kinke xosoyi na soxundan pay bayen kamma. Allahu akbar. Allah kutayen bureni de. Allah kutayen bureni de. Allah kutayi bane a hay, o ma do haba gadaɲa. Golle be gadi kita battendi. Awa kiyani hari kilenki. An da Allah kuta ta bane, an toxa ɲimme. Amma tubi karma an nan bagadi. An ga ma bagadi kiya, an nan kane a maxa kendi dagana. Sehe suntaro nan torondi. Ho gani wajinda na do kawandinda na do xaranŋanan digame do tuwanan cehe dina gumun digame. Kunna maxa golle pido duɲe. An dan ke ŋa Allah kuteye ga he, an ta sehe tana sunu. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i hilli ɲaŋondi, يطفقا, i hilli ɲaŋondi, طفقا بمعنى كان. I ga يخصفان عليهما من ورق الجنة. I ga soxondindini hilli haybayen kamma gelli arjanna yitti derenŋa. وناداهما ربهما. I hilli kamandi gangu. ألم أنهكما عن تلكما الشجرة. Yali maxa hilli kaba. ألم أنهكما, nke maxa hilli kaba ba. Xa da nke ɲi tey, an da wari, Allah da ɲi, musiba ke haga da kita. Xa giri yitte be i ga sasa, ke moxo ga da. Est-ce que nke Allah maxa kabay? Na. وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. A hillandi Adama. Ke ti ma kanda ɲaxe ke da. Nanti seytane ni xa da xonno ɲa. Ta kono xa da de. Ke yitte nti xa maxa tintay bane. Nke Allah ta kome jambana. Ngati xa maxa tintay xeeri nta xa da ŋana di. Ma kona xa da ba ke garanti be ga da gine xon Qur'an da xa da. Est-ce que nke ma kona xa da nanti xa xonne ɲa ni? Ya Adama rage ku hidigamu hilli. I ga tanda an xonne ɲa ni sere be. Du tanga kenŋa. Serengo tanda du korosi ke maxa, maxa tingo isayene. Allah subhanahu wa ta'ala ti Adama di yaqenda. Yali maxa kuma ke yittey. Ndaxa kabayi de. Kebe ga daxa kita kunda daxa kita ti Allah ɲamari soxe ɲi. Nda kona xa daxa seytane ni xa da xonne. Xa xa na daga xonne. Na. Allah gando. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا. Ken palle i da dutu Allah kutanoyi. Yo, Allah kute ni tongu ɲa ga dan kita. Buguraxe, o maxa toxadiya. Tubun dugundinde, ken xane Allah kute tana. تأخير التوبة. An ga ra tu nan tanda Allah kutanda junubu ɲa. Ille kata Allah i karama. Ken ɲa ndo ma do haba kisi de. I kun ga ra tu i da bone ɲa. Batte ndo batte ille kata Allah. Kubenu إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Batte ndo batte Adama, a ni menga ati o kama. ظلمنا أنفسنا. O do du toro koyi, nkama. Amma honya moyi de. O ya ndo du toro, o dan digamen coxi. O do xonnen digamen laga. O da tora kenya duyi. Anke ngalla gama yampo ma. وإن لم تغفر لنا وترحمنا. Anya gama yampo ma nan pinnoyi. لنكونن من الخاسرين. O daga na gelli nya taqi bonon to ngade kumo benu ga perdi lew. اهبطوا بعضكم لبعض عدو. Allah subhanahu wa ta'ala ti yabo, xa tubul lage, yampay ɲa xa dangani mpinna xay. Mpinna xay na xa tubul lage na ɲampa xa maxa, xa arjanna hede. Tahana nga xaro xa huwa. Sasa tugade ɲana i jonko. Ntaxaro, loyi ntaxa ɲana kata arjanna de. Xa yan xana, xa ga ɲi martaba sudi, xa ga ɲi derontaxu sudi, xa ga ɲi hakke sudi, xa ga ɲi bere bere sudi. Ke ɲame de. Ori ke ni arjanna noxo ɲi. Xa ga ra golle ɲa noxo be arjanna noxo ɲa ni deroye ɲa xa kamma no ɲa xa bogu. Xa bogu. Xa bakka arjanna noxo ɲa di, xa tubun xoni rage. Xa tubun lage, mpinna xa i na xa tubun laga. Na ɲamba hi samanten ni. Jelli xa ga na toxo tubun kamma o do kallen naxa. Masha Allah. Xa xa bakka de, xa yan xana, xa yimmena hera ɲa na mbire ti duyi. I ken taxa xa birandini, xa ga ɲi bire moxo be de arjanna de, xa sagene te ga na golliya. An gollen na an na yiga. Xa yimmena kompero duyi, xa yimmena wira mura muru duda. A xa yimmena du sorogo, xa yimmena kippe duyi, xa yimmena irame muru na ro duyi. Ho ga ɲa xa arjanna di, nke Allah nda kina xay. A xa din kuta. A sata ke xoyan xa xa nda ga ɲi ɲendi. Xa yimmen de berde xambire. Na, keni o ma do haba discours nga i yan xa moxo bakka arjanna i na li duna de. بعضكم لبعض عدو. A ga yogo keta. Xani xonne i yogo da de. Wore xa ga da xonne ndigame ɲa raga. Xonne nta xa kappa. A na xa hatana. Xa ga da seytane digame ɲa raga. Seytane na xa yimmenu hilli anke Adama do Hawa. Wori hiɲana mani xa himme hilawa me jelagini. Adama ɲa ndage kiɲoy, Hawa ɲa ndage kiɲoy. Problème nga na ra yaxaren do yigon naxa, daga kangun do xaxali suxullun kini, montale be nga di ga daga. Haju masiro, yaxaren na yigon jalagi. I ke yaxare ma, i ke ga na ko, i ke manna nga ma bara. A toxo na me jalagiya. A ga na ɲa me da xonnoy, xa ga lemmu benu sarana. I na ɲa me da xonnoy. Ho benu do saxa taxabati, kundo saxa nu na daga kara. Ho benu do haba tabati, kundo haba nu na daga kara. Tongondinton do baranto. Silaminun do kafirinu, ke su na ri baga xare mundi. Wayri xa da xa xonnen digamen lan. Xa da killi buren joppa, ke yan da golli buru ɲangen joppanden bonondi. Alla xa da Adama do Hawa jalagi yere mani kamma, i da xa tubu laga me xa da lada bure joppa. Na xonnen digamen terinka. A xuntina xare mundiya. Xare me ho gabe gabe na seytane digamun terinka. Xa xonne ɲan. I da kona xa da, i ma ho nda xay. Hari xa kun, a ga ma xa kun kita xa biren kuttendi. A xare munna xa dan ke ta batte batu. Na seytane digamun laga. Hubenu wana seytane digamun laga. A do hubenu ga bara seytane digamun ŋa, ku ɲana me da xonno. Awa xa da ŋani, a xa na ɲan xa lewu, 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 lewu. Xay menu duru na ɲa me da xonno, dunganton do baranto. Silaminun do kahirinu, muminun do munafiqinu, tongunton do garanto. Naam, telengonton do ɲengento. Xa nta xa ɲana me da bane yi de. Wore xa dunge xonnen digamen lagana. A da xa kita na xa bagandi arjanna noxon ŋa. A sagon xena xay. Yo, xa sage katinŋa nda xa sage laga. Ma xa nta xa yelene kata arjanna ke ŋa de, bire moxo, gelli xa nda bire moxo kamma, ho be ga ɲana arjanna jonkon ŋa. Me xa da xa killi bure ŋuɲi xa soxodun kane. Naam. ولكم في الأرض مستقر. Sabatiranŋa xa da ɲiɲendi xa ɲan xa duna ɲan xote ke kamma. A do daxallen maxu katta haqqati, bay suni wuyimbira, an ŋuyi jate ŋani kebe, an na kembira ɲiɲe ɲaxen kamma. قال فيها تحيون. Allah subhanahu wa ta'ala da, وفيها تموتون. O sere hano, o haba Adama, Abul Bashari, a do ma Hawa, a di yanqandi ɲiɲendi. Yanqa moxo ke keta, tarixi gumun do, surrahunun do, qisa gumu. I na moxon gabe, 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 gabe nkadi. An ga mulla na bera ŋari kundi, an daga tafsir, tafsir kabir jami ahkamil Qur'an li Qurtubi. A ken ŋa na ho gabe, gabe, gabe ŋara kendi. Yo, xisanu ku yogonu ni ho sahanto. Yogonu ni daif. Allah subhanahu wa ta'ala ken da ko kunu. O ma Hawa, a do haba Adama di yanqandi, i ri ɲiɲendi, i ri duna dan ke ɲan xote kamma. An ga hari doxon gabe gabe ɲini kendi, Allah da gor moxo be a toxo ke ŋa. I yanqa halle i ga ri ɲiɲendi, kanu ti duna joppe gunne ɲi, duna ni gunne. Duna ɲa kanu ŋa kambire, hadamarenmen ga ri. Hadamarenmen go yanqa daxa hana be, Adama ga yanqa noxo hana be, daxa ni no ɲa. A ga be keri noxo be, an daxa ni no ɲa. Allah ga na hobenu maranda ŋa no na ɲa kanu. Ke ɲa le duna ni gunne. Yo, Allah subhanahu wa ta'ala, i yanqa halle, ɲiɲendi. Aywa, Allah ti i da ŋani, xa birene ke ɲiɲa di keta. Kembire duna ni diga ɲa koy. Duna ni diga duro ɲa, gundu ho duro. Ken da ɲi gundu ho ke su tago ya kane koy. Yonkinten cu tago ya kane. Tage hon cu tage Adama a kane. Duna ɲiɲan xote ke fakkanni, i tendo sokke ɲa ya su diga, a su gundu ho, fondan ben cu wani. Tufanu ŋa men billa garini, ho ŋa be ɲi dunandi kuntaxa. Tufanu ŋa men da ho gabe denge, ho soxode Nuhu ga ma wutu, ku soxode taxa dunandi. Kembire duna fakkanni taw. Awa, Allah subhanahu wa ta'ala ti xarini bire ke a di de, fiha tahyawna. Axe birene ke a di, ku gundu hone, hay birene moxo be. I menu ga yanqa ɲiɲendi, i ya xenge hona dere ɲa kambunu. Hona sokke ɲa yigana, honu na ɲiɲe ɲa jabana. I yanda suɲi, tage ho ke suwa ɲiɲe ɲa kamma ken kota. O ku hadamarenmu ga birene moxo be, o bane a bire moxo ni ke. I ɲi birene kundu ɲa arjanna. Aywa, a ti xa da tage honu ŋari ɲiɲendi. I ya xenga kullo ano, ho be ga sonkan dabarini i tunŋa. Ho be ga dangana xuruga ɲa dabari. Ho be ga sokke njurni a nan caxadi. I ga yanqa ɲiɲendi dabari yo. Jigan ko i ya xengiya. Aywa, Allah subhanahu wa ta'ala ti kundu ani de. Xa ga ma, xa ga di ncoxi. A ga birene ke ɲiɲe a di kundu. Fiha tahyawna. A ga birene ɲiɲe ke a di. وفيها تموتون. A ga kalla ya di ma xa satun ga n kiɲe, xa satun nan timme. Kallen na xaraga na naxato ke ɲiɲa noxonni. ومنها تخرجون. A ga bakka ke ya di wundu kota ŋa na kiɲe butu ŋa na timme, na ɲiɲe ke ya tirindini, a na xa sage xa kinni. I ti keni, na Adama tamu, na tamaxen da na tankutu. Wore la Allah, tamaxen do na tanya di betete Allah na ri hino, na ra ɲa gano ila ni katar janna. Allah di ke ɲa me de. Xa tubu lage. Xa maxa tamaxi, kudo xa ɲille katar janna i dunan bire ke noxondi. Ayi, xa birene yere ya. A ga na karadi. Xa furun na toxo ɲiɲe ke di. Min pa junga na kiɲa xa i kota be na ɲiɲe ɲamara na xa furun kini. Ken bire jugement na ɲa, enquête na ɲa, korosinden na ɲa. Sere be gollen ga da arjanna kinaŋa, an na daga. Sere be gollen ga da mankande arjanna, yan ɲimme jalagi na ɲimme a kamma. Naam. يا بني آدم. Aywa, Allah do haba do ma xisan kono da. A da kono da nan ti xisan lingoye ɲa ba. Kono ma do haba jalagi ba. Ayi, ho be ga di kun kita, maxo kita. I ga da an baba kalla nan koyaŋa. Ke an da an baba kari, ke an da an ma kari. I da koyaŋa. An ke golle ne ken bismillah nan kandi. Ke yalli duɲa muku sire ya ga yanqan paba yire wurondi ya ga giri nan daga da ma sagata konpendini kari. Illen ko karina daga. Aya hay, ke mukiyani. Anke mo illene ke ɲankane nan gandi. Tayyib. Allah hay ke a kono. A do haba do ma qisan ko, problème be ga di kita. Allah ra kuton kamma sababu ɲa xonna xore ɲa shaytane. A ga giri da to palando gotinta ko be Allah ra kono da. Eywa, Allah do giri de, a ti Adama remmu. Na. لا يفتننكم الشيطان. Shaytane maxa daga xa hitina koy. Shaytane maxa jarabi de. كما أخرج أبويكم من الجنة. Ko a ga da xa habanu bagandi arjanna di moxo. Ha? An dangi. يا بني آدم. Adama remmu. قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم. O yanqandindi xa kamma libasan yetirame. Oh, Allah subhanahu wa ta'ala ti Adama remmu. Xa na simme, xa ma do xa haba i durumbinu ɲa ɲanko koy. Adama do haba ga yanqana nan giri kammundi kota be iramen tiya. Allah da kono dangani. Ho da i ti kinge ɲa kutu na sapi kane. Allah di yanqandi. A ga kunna simme, Allah da xa doro. Adama do Hawa yanqayen palle na tuwaxun kini, na heron kini, na iramen kina xay. قد أنزلنا. Allah yanqandi xa kamma libasa sutura. Na suturan kina xay, ke ga ni londi irame. Naam. يواري سوآتكم. Ken ga xa kun pay bayen cuturni, xa ma da xa habar lebunte ɲa ɲanqa. وريشا. A da ɲagarun kina xay, kanŋen do xali sindo kentana, xa ga du harampono i na du ɲagari tay. ولباس التقوى. Na Allan kanne ɲiramun kina xay. Wari, an ga da yirame kita moxon dambe sudi. Allan bati haqqatinu. On xa wono yiramun ŋutu kuɲe. خذوا زينتكم عند كل مسجد. O ga n xa parene kata noxo benu, Allan batura. Ga inga misidu liw ngana ɲana kundu. An na ɲiram ciru londi. Salli haqqatinu tanu karagi. Salli an ngana kiɲa, an na ɲiram ciru londi, an na ri salli. Daga sara, kuturo, saxo, fajiri. Silami ɲin pare bireni ko ayi de. An go salli nan battendi yo xo yaxare, an pare haqqatinni kuɲa. An na pare an kina da, pare ya salli bire ngana kiɲa iramen cu joxudu. An na du timilingindi an kompendi, an na irdo lo laqenga. Ke ɲan pasanda an nan li salli bahendi. Bahen jallen nan pasu dingiran jallen. Dingiran jallen nan pasanda miside ge sallenga yere. Yaxare ni keɲa. Na i go gore, Allah ga Allah, wallah har Allah don ku misido do batara ɲiramu ngari de. Xa feti non do ɲaxanu ngana giri. An go yiramu walla serenga an ga tigenta simana nanti sewa kamanda ku ɲiramu menu gama. An da wasine xaso 12 salle ni misirendi. An ta yira ɲanama wallahi. A hajuntani. Xa i ga na yaxare kene i kota be. A wa basanu bagandini. A kolunu bagandini. A simisinu bagandini. A girondini an ke ɲime sankinayi. Na. Allah da yiramun kino o ɲambe katta Allah yi. Na ɲanqi na yiran timman tollondi. Na yiran sirullondi. Na li sigi Allah jondi. Na li Allah kanunga. Awa na ri na Allah kanunga goli ɲa ɲiramu fisixi fasaxa. Suseti nun timin tomme kento. Batran tehunu batran ɲiramu. Allah kanundi. Xa ɲaxan palasi nun do tunka ɲugun palasi talli bironga. Pare yiran ciru xanne ɲetu. Na ti kolo lori. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, i da i suturan kina xay, xana xadu suturi. Wori ke Allah nta kome haybante munda. Nda suturan kina xay. Na Allah mbatte ɲiramun kina xay. Kome ga kanna Allah i ti yiramu be. Libasu taqwa, an ga ko yiramu be an ga ni rondi a ga ko ina nga nanti an ke ŋo kanna Allah, anta mulla na Allah kuta. Yo, libasu taqwa di ke ɲa de. Ho be yirame be rondi nde ga daga. An da rondi. Yirame gan xawa rono moxo be, silame gan xawa yirame rondini moxo be, an da rondi kundo. An gan xawa yirame rondini nan kiɲe degere be, danteŋe dingiranu be mi. An di rondi dinteŋe kunna kiyane Allah kanne yiramu. Ama yiramun kino on sangatiya, on fesexetiya, on ŋalla kutetiya, on lege nan cugutiya, la. Allah kanne yiramun kina xay, yiramun kina xay, hubenu ga xa haybe sotorne. Allah ti da ɲagaru xa kina xay. Ke kundu, keni xeeri ɲayi, a xa dangani, keni xeeri a xa da. Na. ذلك من آيات الله. Ken na gelli Allah kayihin tabbanganto ɲa a xa dangani. لعلهم يذكرون. Du kata hadamaren kuna ɲa sura i ga simmene, i na simmene nan taxa sindi, nanti ma di haba ga yanqana, i duru ɲanqa. Mani xando haba do o ma, i duru ɲanqana saxu mani kamma, i Yalla kutaye. Aha. Sasa n ke da n ken xa, Allah ti, mo xana simme. Waxande ɲi pakka ɲiramen pay, mali num pakko. Kaccu jonginton pakko. Iramunga. Nantu ngana Allah kuta, Allah warini mbora baka ku iramuni de. Anga borene bakidi koy. I do ko waxanden dege da i xaburanu. Naam. Ku do kuna simme, o na kanan lay. Alla do ba do haba bora i ga da Alla kuta. Ni bora i durun binno hari rame ma toxiya. Xida to xa kun maxa na iramu na ɲilla i ga ngiri do, a ga danken bane, i ga maxi tubu laga. Xa kun xa na toxo xo dabanu moxo iramen taro na xay. Ximi i ga da xa sere hanon tubu laga. Ille na sutura ɲaxande kata xa kunŋa. A ga na kani ke Alla, xani ko sun toxono. A ga na simme, لعلهم يذكرون, nan toxo ga na Alla kuta, Alla ro borana de. Eywa, an borene ya de. An ga borene koy. An ga kara kota be. I nan bora bakka ɲiramen cudi. Kan noxu mexente joxe, sangalintiŋe. Hara ɲimme joxe ke karo ɲaga inta ɲanxina di. Non nan porantanda. An ɲimme ga ɲi daga na sobe mbagandi noxu be. Karo ɲagane a xolle xulle, na fure ɲankino, i wono mpugunanga. Watini, no, soron daga ɲana, xanta dagane gallendi, sangalintanga, honkaranga. Naam. I wari nan bora, nan bogu, an nan kompilen gaben toxo. Baginu be kiɲe ga maɲa, gelle an ga ra hoxo bona, warano kota be, xeytaxandano ntelle ke ɲi kunduɲa. O no iramu londi, o ni rondi na Alla botu tiya, o ni rondi na miskinu la hinna tiya. Kompilinu tammi an ke maxa, miskinen kori, a do iran bane be ga na golli, an da yan xayile ne ke ɲa konkono na husa na rondi. An ke iramu ŋa maxa sina xasu tammi da hilla londe ta kiɲaniya. Kuni seytane xalluɲa. Allahu subhanahu wa ta'ala ti mona kaniya. Nalla ko sentanga nan ci mo sere hano moxo ŋa moxo be ga di kita. Adama do Hawa. لعلهم يذكرون. Du katta ko Adama renmun na simme. I na taxa sindi moxo siri. Naam. يا بني آدم. Adama renmu. لا يفتننكم الشيطان. Seytane maxa xa hitina da, maxa xa jarabi de. كما أخرج أبويكم من الجنة. Ko a ga da xa saranon pilli bagandi arjanna di moxo be. ينزع عنهما لباسهما. A gi hilli iramun bosini bakiya, seytane an di iramun purugutu bakiya koyi. Naam. ليريهما سوآتهما. Kudini hilli haybe en koyi ya, i na me haybe ŋari. إنه يراكم هو. A ken seytane yaxe ŋa xay. وقبيله. A di xabilancu su i ku ɲaxe ŋa xay de. من حيث لا ترونهم. Noxu be xa kun ga nti walla. An to ken ni xonna burey de. Xonna Allah subhanahu wa ta'ala do kile ɲankandi. Seytane ni xa xonne ɲa. A da xa ma a da xa haba kita kundu. A di kita do i ke Alla ga da nema be ɲaŋi da, a ga da ken nema hasidaxu na huŋiya. A daga duɲaŋi da xana, na duɲaŋi da nuxudun xulle, na duɲaŋi da menjaŋe. I ke ga di kaba hombe yi. An ga na ken dabari, nema ke su bonno, a daga ken ɲa ɲaŋi i tegummen do i hera sirenŋa, na ɲaŋi i sadaxanŋa, i da dabari i toxi me. Xi i ɲi ke Alla da komosu, ori i tubi, i di tubu laga. Xa nema ke be ga ɲi maxa, ken nema dugutiya bono lew. I me Alla mbatten di, gollen di, tubu, i woyin kutten di, ken ɲa ɲillene arjanna nema ke sababu ni dangani. Amma xa kun kita na xa ɲa kundunŋa de. Est-ce que an do ku kita no ɲa kundunŋa, o wo tubini ma? O kuna hera ɲa mbaxo kita. Alla ga na nema su kini i be. Hera ɲa seytane maxa bono ndam maxa de. Mani men, mani men, mani men nema gumeni, Alla ga da naburen kinayi, a ga xosaro seytan pinu ɲa di ken nabure ga bono. Mani men, mani men naburu siginta gumeni, a ga Alla ga da naburu siginten kinayi, na jaxe, sugo, ɲogome, hare, si. A ga ro kumba tranquille di, ke nabure ga bono. A ga kara miskina gunda nta dabure kita. Mani me, mani me tunka ɲigo ni, Alla ga da ɲa tunka ɲigo ŋa na marandi, a ga hesaxe na ɲa da, Alla ga da yanqandi gujaŋa ma a ga kala maxa, a maxa setu tunka ɲigo gujay. Naam, xa sere hanon ko alhamdulillah, kun tubi, i saga i lagarun ciro. Me xa kun na xa dudu xota maxa xa kita. Ora nda xa kun kita yesi xa wax sirno. Xa lagaru ŋa ɲaana. A wo saga de. Amma xa kun kita da, ga na xa kun kita na hesna xa yede. Seytane maxa xa hitina lew. Ko a ga da xa ma da xa haba ni suturan bagiya. Suturan bakka ŋa seytane nta tini bore. Ke moddo be su hayrini seytane hera ɲani ke su, Alla kutay. Sugana, sugen ni hi haramunte. Xa daraja ŋa kuɲay. Sugana be ga na sugu ta be sugu yirame be ga ɲayi, ke ŋa ni hetala bane ɲa ga da siti na xanendi. Jamane ɲigonda xaren cuna kudu. A su na hetalan kudu na siti na xanendi. Seytane gollen ni ke ay. Daraja gume be ga, a ga na ri, a do, i ga da do yirame be hoto. Aywa, giri masili inda non kane. Ken bagi ŋo no kusu. Kun ko marsano ku honello. Ken ŋa xobene, linda no ŋa kontono kiliya ŋure. Seytane hero ɲani kuyi. Xa kunna, xa moxontu, seytane maxa xa kita, a ga da xa ma da xa haba jarabi, jarabu ke tongi kundi. A tongi kundi, wori batte ndo batte, i da sorti ŋari i bogu. Alhamdulillah. I ga da tampi su wara halle, i lagaru ciro. لا يفتننكم الشيطان. Seytane maxa kun jaraba, nda toxo xa kun kitana hesena xa yede. O ku yille ne gajaŋa kamma yimme duwa nanti setan xalle ɲaana, xa yaxe ŋa yi nan birene. Nanti setane do ku kita bane hede. Sere be ngati setane xalle ke heti tonŋo ku gajaŋen ni ke ɲa lenki. Annabi, i da annabi ɲimmu gaja ke ya kamma ni kari. Nanti setane xalle ɲa ni tonŋo. Naam. Tayyib, tayyib. Alhamdulillah. Tayyib, feti. Aywa, ay daga a balawu ɲame. Balawu ɲame ya. Hara. Aywa. Tayyib. Hara kara halle. Shaytan. Bob Marley. Aga har salle, har te sire gabe hinni, den trogo trogo no, ay. Ngara Bob Marley mu ay ni. Shaytan xore. Na. A ken da, duna sankita ken ŋa de. Surtout, surtout, surtout hatan bindira. Hari kelenki wa hinna ay tulle ke dabari. Nan ni den drogo, drogo. Ay golle ni ken ŋa. Sere bane, pe. Shaytane gana sere bane regile. Na yamba, nan kipay. A na jamane mu mancan kindita, a na duna mu mancan kindita. Idan, Alla do gongo. A do gongo shaytane. O ku hay gajaŋa shaytan pinu ɲa hasandenda. Wori garen curi shaytan kille ɲa. Kahira xuncu shaytane hera. Alhudiyaxu, nasaraxu, bidiyangumaxu silamaxun noxondi. Hilla kappe silamaxun noxondi. Garantaxu silamaxun noxondi. Ke killi gabe, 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 gabe silamaxun noxondi. Ho ho nati mi ke sago ŋa ɲa. Ho ho nati mi ke xaranmoxo sago ŋa ɲa. Ha ho nati a o ku majhabi, il faut ku majhabi. Ho ho nati a o ku tarixa, o ku sexe ŋa ti moxo be. Alla xallen ta xa mundini. Awa seytane killu ɲa hay ku, seytane na ke mulla. Seytane ken na mulla i ke ga ti moxo be ta, a su na toxo ken ŋa. Alla xallen na ŋare. Ho ho ga toxo Alla xallen do faren xallen kamma, seytane di kuren ŋa yimme hakkandi. Awa gillan ken da ti moxon damben cuyi. An ma remmundi, an ɲaxundi, yogonu yaxu ɲamballiya, yogonu remmu ɲamballiya, yogonu wa saxe habenu ku amballiya, yogonu i ni xatana bakka debu ɲa di. I na sommen do jikkuncu suranga. Seytane a golle da herani ke su. Ke ana gata mago jarabi, wara ga nan kita nan jarabi, kudo nan kita nan setu nan cege. Demandana gabe an na kita na ga ɲolandini nan toxindi. An ŋo seytan pi hana di hotana narina seytan pera tana ko an ŋa kudan nan bu ken seytane di. An ŋo talla ɲankana jindi. Idan, Alla do gongo seytane, a ga da hombe kita na ɲa xa ma da xa habay xadi kunta bana. I kun maxa yole i setu. A kunna xa du loxoto i ɲa de. A dango maxa, dawa gumu nga daga yendi ɲamane ŋa. I ga daga seytan gumu xore kebe. Deben di da wara. A bone ya seytan gumaxun fore nda. Sere su nta ro na kandi. Silami su nta kiɲene. Nga do ini ku ndan ken tabo iti deben cere ɲana ku o kiɲana iya. I ga ra holla ken cone. A da lemene liti iti mo kunu ɲani de, na ko silami no ɲa. A tini bismillah. I ga ri, i ga di moxon ko, o ri kuɲindi ya Alla do su taga, i da tarxibi ɲaŋa yi honne. A ti i di dero buru, parce que i ke silaminu ŋa ri debe ke di, i na debe ke su yala na i, i nta kiɲene ke. Xa ku ŋa ri kandi, xa di dero. Na, xa dina an cire ɲani sere su ga di dina ɲan xawa ŋa. Xa ga da xa dina an ko moxo be surtout, xa kunni xa dina len ciru ɲa, sere be ga gilli, di dina ŋa nan cigi na soro muru i ga hangan dinan di. Ni jakki. Awa, ti ke xa dina ɲani ke xa maxa. Bon, sasa, i xa ni dinan ko na xada. Tagaye ke kundo a di kita ke yonko ta bane ta. Setanu ntelenka. Tagaye ke mumanya telenka ɲa direti. So, nin ka i go ŋidi, xa ɲa ganke, i ka. Jinon dagi ka ɲa bagandi telen. Ay me yaqe ŋi ka ŋa i xubu i kompo, a yaqe a ŋa sellandi ki ŋundi. Awa, ti ke xa dinan ni ke. Na? Tay bo xa da xa dina ɲa koyiya. I xa di dinan koya xay. Intaha. Tay bo xa i dan ke ɲa saharey. I ga ri misiden di, a xa giri wajibi na li, na deronta honun xobo woye honun do wara gunun do sayinu, na li kuɲi misiden di. A ma ri misiden labar. A ran ke liye misiden di, ke ɲa sababu ya na xeeri ŋari, a haqilen na haqilalla tana wutu, na lampi ŋutu, nanti ke ga be di setan kille yin. Alla na kande in caba bata, a nan tuubi. Ibo, Alla to na du tanga seytane. Seytane moxo jarabi de. Ke killi gabe be su a ɲaxi nga su gare, a su gare. A su setan pi. Alla xalle ni bane. Ho ho ga bugu Alla xalle ke di. Nanti tonŋu ɲani mene xa. Xa ke gari bane ho ntarna halla Alla kute do gare ga he. A su sankin taxu. Na. إنه يراكم هو وقبيله. Seytaane wa xa ŋa. من حيث لا ترونهم. A yaaxen ŋa xa yi, a ken di xabila ɲaaxen ŋa xa yi, noxu be xa ku ɲaaxe ga nti ya. Ken bire xonne be a yaaxen ŋa, ŋa nke ɲaaxen nta yi. An pu ŋa ŋa senbe di. A wa n do araye naxa, a wa n do tuwaaxu naxa. Araba gilli tanpalle, an kaane, an teyendi, an nogendi, an ke nta xalay. Ken ga na ɲa n da xonne yi. Alla be ga da koyi an ŋa nan ti an xonne ɲa ni, a wa n da ku palasinu naxati ya. An katta ken ŋa Alla baane a terinkana. Ku da nan kisi ke xonne. O na Alla baane a terinkana, o na kisi seytaane. Alla ga na to na moxo be ɲa. O ga na wuru ken kille kamma, o kisinte ɲa na seytaane. A da ke ɲa ko Adama da. Alla ga na ti ke dabari. Alla batiye ke dabari. A ga da ŋa ra batiye be. Alla ga na an kaba ho be, a toxono. A kisini seytaane ti ku baane. بامتثال أوامر الله واجتناب نواهيه. Ay ko nanti hotana wara wan kisini seytaane, nanti sa yalla kitenga seytaane nta kiɲananga. Tapello duyi seytaane nta kiɲananga. Daga bulle muluno seytaane nta kiɲananga. Ay kuntan kisini. Ol Alla be a ga seytaane taga no ku taga, a ga moxontu, a go ku moxontu. An na Alla baane a terinkana, a ga na tan nan daga moxo be, an nan daga noxo be, an na fo be ɲa, an na fo be ko. An ni dabari. A ga dan kaba ho be, an ni toxono, an na tangi seytaane. Na. Umar bin Khattab radiyallahu anhu. A ga ɲi, a ke ŋa na ke bedde wutu, seytaane su ga bedde ke di wa walla, i wari ga no kille tane. Ho tana, saare ma ɲi, saare ma ɲi, gulle ma ɲi ta maxa, tappen ta maxa. Ho, ho, he. Tawhidi ɲan xalasa sondomen. A walla xallen kamma netti an ta walla. Donc, seytaanu ŋi me murnan ke ŋa i wakkan ŋa lew. Alla ga na fami siren kinoy. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala to da seytaanu no kuɲa bisalle moy soro ɲa da لا يؤمنون. Humbe nu ga nta tongondini. Mumini ra nta seytaan kille wutu. An do seytaane ra nta ɲaana dono. Sere ɲaana seytaan kille wutu, mumini ga hiti be. A to da seytaanu kuɲa soron bi sallami gadi, sere su do seytaane ga golli do ma, ili fa mumina ku ɲaana bono. Ili fa nan dan kana kuti seytaanu ku, an na saxiya, an na confiance ya, ken bere i da na golli do ma. Mumina kun ken bonno wade. Ho, ho, hay, seytaan kille nda barini mumini hede kafiri ɲaana. A su kafiri. An ka hira kuna koy. An ka hira kunu ti Alla ya. Seytaan do seytaane na golli do. Alla kamane gella an caxunten ga Alla digamu. Seytaanu no ku, i ɲaana soro da bi sallem moy di ɲa do me, soro be nu لا يؤمنون بوحدانية الله. I tongondinten to ti Alla. Wori nan to, an tongondinten go ti Alla ya ŋo seytaan bin kutana. An ta dungene. Kangana ɲi an ga tongondinte ga nta ti Alla. Ken bire an do seytaane la wa gollini do me. Alla wa ɲaana kiliyaŋa, Alla wa toxon xilli, a ra warini ɲimaŋa, a ra warini digaman torondi, a ra warini dukkoyaŋa wuraxundi, a ra warini sehanda, an meru meru tari hoyo go konanda. Naam, an taxunte ke kundu, an xenxente he, a na ri hoyo go kan torondi. Seytaan gume. Sere go hay gilli do ke, sere go hay gilli do ke, jama ke a na ri hoyo go kan torondi. Ke kari hulana ke problème ga tandi, ke ani tana, ke sara ga bagandi. O tayi, o seto ga taxunu xarallanga seytaan gume go. Seytaane li sihada, a toro ke di. Sere go a jama ke di, a lempinga xotana. Ti hulana len kite n jonginten na moxon konata. Kolli ken konata, wa an nabi ɲimme he xifare. Seytaane ɲalli na konan torondi. Seytaan guma xunni ke. Mais ili fo a na ɲi mumina xunnan bonan maxa. Seytaan gume, i go jamandi kundo a ri ma mullin kona torondi. He, ti xa hayta xulu kammelli bire ke ɲa de, ke kota hulani, ka xa won kenne. A ka banda ko ken kota xa me xa won kenne. Kan xorelli. Seytaan gume i gollen ni ke. Awa an ke in toxo ɲimme, an ta dugutana yi de. Mais seytaane nta ke ɲaana sere su mumina xun kamma. An mumina ku ɲan bonno, an na saxi kunŋa. An tarni ke ko an ken torondi kundo seytaanu na domeya, i gi batta, i gi gollini da, an di xiri, an mi xiri o, i men warini persante na hinu ɲogo konanda, i ga na hinu benu mugu, xibaru benu gorini gadi mugu, i warini konan ken da karama. An ken ni ko an na xusa ɲa soro maxa woli xori. I na ti ŋalla na ɲani de, a wa ŋarini de, na mani ŋalla. Mani yaxanda bunay. Seytaan guma xun baane. Ho he seytaan guma xu ga he. وإذا فعلوا فاحشة. Jallinda hi bure ɲa. قالوا وجدنا عليها آباءنا. Awa, i dalile ɲa ni ke. I na to do habanu ɲa kamma de. A ga na ho ɲa, an ga na ti bidiya ɲa ni, an ga na ti haramunte ɲa ni, an ga na ti kahira ku ɲa ni, an ga na ti kuni seytaan killu ɲa. I na ti a ga de gelli xirisun ke, i na ke ɲaana de. والله أمرنا بها. I na ti me ke ta Alla ndo ɲamari ta, an ga to balaw ke ni ke. Alla kute na sabati, i nta dungene gilla kamma. I na ti i di fabanu a ɲa kamma. I na ti xadi Alla yimme seriya ɲani. I na ri hike xiri na saxallay. Xo ga da ŋari, Israila gan ko ga da kebe haramu du maxa, i daga ko nanti Alla yimme du an da kite ɲankande Tawratande. Awa hari kelenki kundu ɲani maduna gangiri. Silamin cilamaxu ga na bona maxa, i na Alla kutawu ɲa wuttu a do bidiyanun do garo. I ni istidlalu ɲa nanti sere hano ɲa ɲana, Kiristu ɲa ɲana, modi hano ɲa ɲana, tuwana hano ɲa ɲana, alimami hano ɲa dabarini, xaramoxo hano ɲa dabarini. Kunni Alla komo siru ɲa. Dayeri keni Alla mbatte ɲa, Alla xalle ɲani. I na ga, i da wara ga na Qur'ana ŋa ye ɲogo tu garanta xuda na kite keradi. I da wara ga na faren hadisen ko nan dangani na kite keradi. I da wara ga na fiqhin kitaben xotten ko nan dan nanti a do ke sumbana. I na xusa ti hilla garu i tiniya, Alla ndo ɲamare. Keni, o do habanu ɲa kamma, xo habanu xa yimme ma ɲa xa hude. Alla ɲamaru ɲani. Alla wa ɲamari de ɲana ti Alla kute do setan piya. La. Na. Tayyib. Tayyib, moxo siri, moxo siri. Eywa, sele ɲandi sagara dingira ɲeyi. Xaɲo benu ga kutini, lemunu benu ga sangana ɲa jurandi. Xaɲa misonu benu ga kutini, sele ŋunna kuɲa sagarana, sele ŋunga ni i ni toni. An ga na sele ndongan kara. Xaɲa hunje be ga na bagadi. Ti kambe nga sere be yanna gare lari nara, an kanne nga ken kambe na saha. Ku killu hay. Sokki, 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 sokki ncahare. Laxa duro be hay tappen ta, kamben ta ke laxendi. Yaxaren xasi gu xase kamba goloxo dima. A na tupu tupu tina tappen kinan ke nga kamben na baga leme laxendi. A na kamboro immi laxendi. Ko, awa xilu ko mbonno. Ay me kambon joxi, a ranta goro kambuna na xoxono. Xa na tappen ta huna kinan ke nga ti Alla men kambon na ko. Kamben na maxa min. Bo xa fa xirenga bono nan canki Alla pinga ta ho ho an canki nanga. Kebe go saharen kinnanga ti wa kebe kinnanga. A ke ɲimme hajunga yan ta maxa. A ranta kita. Mais an ke nga tugana ti wa kinnan ke nga. Ke su setan kille. Haramaren me nga malla tuta. An wo sankini hota na suyi. Na. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء. Awa, an nan ti gare ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala ti keni gare ɲa. Allah kute ho ho, ale silinga nta kitabu kudi, anta Qur'ana di, anta faren hadisi kendente di, sahihu gani. Sere tana su ga tanda kenni xirsin kille ɲa, nan ta dagante ɲa ni kitabu yogono da dange walla awa kitabu ɲogono di. Allah subhanahu wa ta'ala hada kuɲa gare ɲa. Ti Allah nta sere ɲamarini hi kure. إن الله لا يأمر بالفحشاء. Allah nta ɲamarinde ɲana ti Allah kute. Keni Allah kute ɲa. Axa ku ŋa tini xa wa dalile lo ke ŋa nanti Allah yimme nda denge. Soro bu binu go ɲa ɲana dalile ɲani xa maxa. O ku jamana ke honta ɲana dalile ganta yide. Hari lege, hari legano ŋa daga ni dalile ŋutu. Sugano. Mi ba ina ti jaru ŋa fare maxa, jaru ɲa maxa, sugano ɲa maxa. Ho ho ite lata o nanti hari fare. Hari sahabanu. An da wari Qur'ana di ba. An da wari hadisunun do tarixunu sahabanun qisan xara hayatu sahaba. Faren diga mun pay. A ganta kundi i wa garna. Allah nto ɲamarini hibure. Kabane nta sere su ɲamarini Allah kute. La. أتقولون على الله ما لا تعلمون. Koy, a ga digamun Allah kamma hobe xa ganta tunu. Sere ŋa na hobe kono Allah mpindi nanti Allah yimme anda denge. Allah yimme ando ɲamari tay. Ken tuwa de. A na ɲi aye ŋano, Allah ga tellari ti, aye ke, a do ke digame ga me wutu, ke digame go kitene aye ke noxondi. A na ɲi hadis sahante ŋano, an ga ra xara, ke digame go wutu bakka he hadis sahante noxondi. A kite ga wutu na di. Siren na moxo digamu hodi Allah, Allah ra ken kaba Qur'ana di. وألا تقولوا على الله ما لا تعلمون. An toŋondinten ŋo ti Allah, Allah mpi, maxa hoko, an toxu gatta di. Maxa ho kiti, an toxu gatta di. Maxa kuta ɲimme yi de. Ken ɲa Allah mpala ken cababu ŋa ɲana tayi. Na. قل أمر ربي بالقسط. Tin kama ɲamarindi ti telengon taxu ɲe. Be sunan telengo. Na. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد. Xa daga ye son cigindi, miside su haqqati, a wure ni mani salli haqqati su. Kamane ga da hobe ɲamari, ken ni salli bire su. Be yimme sunan giri, an na ɲaxon tengende qibla ŋa. Ken da farlan callu ɲa fardu ayni. Ken ɲa mbakayre. وجوهكم. Sere bane su an giri duna su su gana salli hana ke salli kundu, an ke ŋa ma salli, amma ɲaxon terengondi qibla ŋa de. A farla ku ŋa n kamma. وأقيموا وجوهكم. Xa na xa yaxon jonkoyindi qibla ŋa salli haqqati su ga kiɲene. Masjidi yere, bi mana salli dimma su, farlan callu ku karagi haqqati. Na hilan calle be ga ɲana. Salle ntoxo ɲagani salle. A, maxa ɲa tage ho dangani de. An na ɲana Allah da jonkoyini qibla ɲayi. An na salli, a farilla, a na hila, a sunna. Kamanen na barajen tuga, an na toxo kuma sira gondi. Naam. وادعوه مخلصين له الدين. Xa da Alla xiri, xa da xiri yere bi mana xa da batu. Ati Allah subhanahu wa ta'ala gana bidiya ko na bara ti duwanŋe ne. Nti duwanŋe ɲa ni Alla mbatte ɲeme yimme karanke. Ad-da'wa mane honi xirinde. Na, wad'uhu, xa da Alla xiri de. Xa maxa hotana xiri. Xa maxa tagi hosu toxo xiri. Wad'uhu bi mana wa'buduhu. Xa da Alla bane a batu, xa da bane a xiri. Batiyen na ɲa ya dangane qawlan wa fi'lan. Gollen do sehen do ɲa moxo su an ga na ɲaana ti batiye. A ɲa Alla da de. A na ɲa Alla yimme ga da bati moxo be ko de. A na ɲa ɲa faren xallen kamma de. مخلصين له الدين. Dinan xalasindana gana xa ya Alla da, a na ɲa Alla muriyen bane sabu dangani ibtiqa'a wajhi Allah, ibtiqa'a mardati Allah. كما بدأكم تعودون. Xo a ga da xa joppa moxo be a wa xa sagana kundunŋa kallen palla wayle na xa wullini. فريقا هدى. A ti jama yogo Alla di kanda, Alla gando kahu kandantonŋa. وفريقا حق عليهم الضلالة. Jama tana wono sankuntaxu ɲanga jabi konŋa. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء. Kun cankunto mani sababu da, i da seytanu nuku a ra ga bi sallen moyi. Seytanu ɲani maxa i di ga gollini dome, i di ga finu ŋutu dome, i di ga finu koyini mayi. من دون الله. Nalla toxono. Na. Ken bire sanko ŋa jabi konŋa, wo da an da Alla tage hombatu. An ke ɲimeni tage ho ayi, seytane ni tage ho ayi, a da hadamarenme ke kutten cu ni tage ho ayi. An ga da n pinkini tage ho ŋa bane, an da n pin bagu Alla maxa. Ken bire an ke ŋa toxo sankintaxundi. ويحسبون أنهم مهتدون. Ke a na ho bure, i wa jikki nanti kun kandanto ɲani ti ke hanka, ke ni silamin kunda de. An na silamin ɲi, a wa Alla batta sankintaxun kamma yimme a simmani kandante ɲani, wona Alla ɲaga, Alla gando kanda, Alla gando daga dun cirondi, Alla ganda tini noxo sire ɲaŋo dangani. Alla gando do silamin dun nema, Alla gande mara nan ka sire daga ko to ida. A ti bulle korte ŋa xa ka ke di yere. An kagume ŋa na ti hari wa gajaŋa yaxaren, haran daga i jati giraŋa sa, lemmu manu, ku ŋa tella sagata. A ga da kebe ko, tonŋu ɲani. Sere wa da xa battenŋa, hi wa da xa yi.